Maramo Soninko wori xa kuɲi, xa kunbeni ga fayini kata Sahel TV, koy su ke haqati gana ri yoga masalanta wutu ga kinaxaya, fo be ga telxo Soninkan xibare, o be Soninke o ga birene o jamanu ku noxo moxo be. Yo, lenka xo kota kutu ku moxo ŋa, o di soro a kita ga sikki, fedde xore gi maxa i ga tadanga lidde, isme maxa a sankunte ganti Soninkan leme su lenki kota ŋa Mauritanie, a do ku jamanu benu go karanga. Haqqet danginte ke yeru, o di xiri yere, o di masla, yo, xawtu o ga fo be sigo gille, o ga ri xiri xadi. Parce que i ga golle kebe wutu golle yani, i giri fabankani kubeni mu mungu di bate, hadamar me an gana giri noxo be, an gana mungu de a ɲana an toxo kunduɲa. Yo, xa i mu mungu do fabankani ku, it fabankani ku, il faut kini den kaneya. Ke ɲani xarandan ke lenki ga fini sikki fabankani ku ga tele kani moxo be, o dingirani ngla tele kani moxo be, fo be ga tele xo développement kara, xaranŋe kara, soxe kara, fofo su ga tele xo ken xibare. Yo, ke ɲani lenki kotan xa xadi, wo maxa jamane ke xadi, wo do xanu wo di nan taxu, wo na sefe xadi, gollu xoro ku beni gi maxa, a do kofo ke ga moxo be xa xadi, kofo ke soronŋa xa wa tunu moxo be xadi. Yo, wo do sere be ga do me ken ni Wali Jawara ya, a yani kofo ke xirsenŋa, yo, Wali wo dan kuɲi. Yo, Wali, an ŋa tu kofo an xa maxa, xa i maxa le xa ga tini Ensemble pour le développement. Yo, kofo ke Alla wa a tuyini soronŋa kepto ga rono gollu ku beni go maxa. Donc, kofo ke a toxondi Ensemble pour l'espoir et le développement, LID. Ça veut dire quoi ? Ça fait sino fillen ko ga golɲana pour que o nan keti fo deberni, o debu, a ga feti kipe a ga la soron demana. A feti nan sefe kundu, wala na fo diagnostiquer. Mais kebe a ga fo nafan soro. Mais ke lanti ɲana o ga mo kefiya, ke ɲana o keti ensemble. Pour l'espoir na jikken kini soro. Et ensemble, o jikken, o gana jikke, o to jikken, o la o jikke ɲana, o jikken me. Mais o la, ça veut dire que o la développement deberi. Donc c'est important pour que a ɲa Mauritanie remu, quel que soit Mauritanie remme, Soninke nte, Siraxe nte, Fulle nte, a su kofumante, quel que soit Mali remme, Sénégal remme, partout, lenki LID no, o junu fil harme mani. Kun feti Mauritanie ni bana. Nationalité ni tenŋe, nationalité ni tammi. Algérie ni ŋoy, France ni ŋoy, Mauritanie ni ŋoy, Sénégalais ni ŋoy, Malien ni ŋoy. Kesu, pour que o nan kefi, o ga la développement deme kane moxo be, o debu, o maxa mungu do debu, o na o debu njara, o na o debu nxaranŋundi, o na o debu développement économique. C'est les trois activités. Ke noxo fo gebe gebe woy. Effectivement. Yo, kofo ke an ta sikke sino fillenki. Bon, kofo ke soro be nan dono i ron kamoxo, a na ken tuyini katuga tele gollu yon. Alors, kofo ke a ta mana be kamma. Fi dantanto, fi fana, kenya, gelli, gelli, même avant indépendance. O ɲi golɲani mentu. O na association ɲa créé ne, o tel ɲageya. O na daga collectivité territoriale ni ŋori, o na daga France ni ŋori, o na daga certaine ni ŋori. O na ti tanga hado l'école ni taga, wala had centre de santé ni taga o da. O ti c'est fini, il faut qu'on arrête ça. O ku yimmu, o gobu ɲani, machallah. Jamane falle wo, jamane noxo ɲimme. Mais kono hamminintu, a gan xoto ku yimmu. Ti babini France ni to hamminintu a gan xoto. Américain to hamminintu a gan xoto. Mais o gana fay, o na ɲa o ga ila o yaxeni, ewa organisation be ni sigi. Comme moxo France ni moxo. France, jamane yani, i protège, i système de protection, a mente duna. Fo nta maxa fo a maxa an jarena. Fo nta maxa fo a maxa an ɲigena. Fo nta maxa fo a maxa te considéré. Donc, de quelle manière o xa ga la fo deberni, a ga la fo nafano ke moxo. O lanti no na su deberi, mais o fini kundu, o la kun deberi. O ru kun fini a deberi, o ti, o da, o tel kat Mauritanie remme suwa. Mauritanie remme ga duna lolo. Alla o wala Facebook, Alla o wala internet, Alla o numéro téléphone ngalla, o yere Nouakchott, o wi Gidima, o wi France, o wi Allemagne, o États-Unis, o partout. Sere su ga mulla, an ga no contact muru, an na adhérer association ke. Association ke adhésion, c'est basé sur le système de prélèvement. Comme France ga système ke rebel moxo be. Sere su ga du, an na fo neriti, a ga nta fo toronanga, i gana o gobo ngana ni, ala o gobono. C'est-à-dire que sere su ga du, c'est minimum 5 euros. Yere i na ti 1800. Xaso su, pour qu'on enquête me jarna. Demba, c'est simple. O debu. Soro ŋoyi, wotinto ŋoyi. Ku soro wotinto. O nta taxunu ga tini xorona gouvernement dugu i na ri jara. O nta taxunu ga tini xorona certaine dugu a na ri jara. Ba o yimmu, o yanke fini. O na ti comment O debu lenki, sire su nta ɲaana. An ga tini, solution ti maxa ŋa te Diarra. Kanban kara an ga na ɲa, an ga na ɲa 100 patron. I ga na ti an da kanban kara kina baga ŋa nan xalisun ku sikini an ga deberi. Miskine ke be xa jikke ga nta maxa. An ɲaana mendu. Donc on ne peut pas, o lanta continuer kundu. On a pris en main, nanti sere su ga do o mugu. An ga do famu. An na li ko fo, an na adhérer, xaso su an ga ke be bagandi, o na keti me Diarra. Fi dantanto ken noxo. Yaxare be ga na noxo ŋutu nan Diarra. Aujourd'hui, 3000 500 yaxare. O ga sefe ke be noxo lenki. On ku ɲa wutu, gidi maxa. Xa sikki do ku ɲa, o sikki do ku Diarrande. O am dugtadi, parce que o tele do, o rono gidi maxa, debe suntu toxo, gidi maxa, o do Mali, aw Gorgol. On va continuer. Debe sun toxo ga toni. Kata nga dangini, Gorgol soro ku beni go fayini, parce que i da tini Gorgol xibari, nke mi mati. Gorgol est-ce que xar fo debe no? Gorgol o Diadjibine. Diadjibine, administrativement, Gorgol ani. Système ke, hôtel kati soro ɲa. Debe su ga no mugu, a na ti hari katowa, o mulo na adhérer. Hana système ke ro debe. O na ri katiya, soro na adhérer, i ga na adhérer en masse, o na système ke, o na ri i debu. Awrin ma, debu ku, soro ku, debu ku ga na, yim ga na engagé, i ga na gobo, oui, ke an xagla fo. I ga na gobo, o la, ke an o gla système ke ro ni rapidement. Na jonde na ro debu ku, o la ro ni rapidement. I ga na yimmi ga na engagé. C'est une mesure de responsabilité. Ça veut dire que, o lanti ɲaana, o yimma gem engagé, to na du Diarra. O lanti ɲaana, o yimma gem engagé, to na du xaranŋundi. O lanti o gem engagé, to na projet nden kani. C'est pas possible. Donc, pour que debu nan kata famu, nanti o mulo na le debe développer, o mulo na ku fini ro debe. Il faut que debu ɲimma na engagé. I kata engagé menu ken ni ga na adhérer. I kata engagé menu, i ga no xiri nanto dango na la expliquer da. Debe le menga lolo. Murtana menga lolo partout. Mala menga lolo partout. I no xiri nanto danga hay. O mulo na système ko na famu. Sere xa mulla, sere xa balla, sere Diarra. Surtout an ke fi, an ke 5 euros, ke 5 euros, an ma bonondino. An ta fofo bonondino. Sere su ga du, duna no ke, an mulla na sere xa debera, an mulla na sere Diarra. Ken Diarrande, on ma ŋutu. C'est important pour que soro ku na famu. Kata mbucuro golle. Nke li France, ngir France na li yere. On va en parler. Mais li pour, qu'est-ce que le travail, golle ke be gan kota su, o ga mulo na ro kani, ken ya na li di na famu di soro. An ga na golle ke famu, Alla nta balle men. Mais xa an ga ma famu, har an ga na ro, allo kundunya. On tu mulle sere su na lo golle ke an ga ma famu. Sere su na ro, an na lo an karinte ɲanta. An karinte ɲana lo. An karinte ɲana lo golle, aw dalana, aw dumen. Xa an karinte ŋemuro, allo fo an gon tangir soro ngori grano, an kara do, alle debate. An famu. Donc, o mulla soro na kata famunu, nanti, lit, sere su ga du, a ɲi man dunya ɲan du da xalle. Sere su ga du, an ga ma kori, an xa na sere Diarra. Diarrande ke, fi dantanto wudu o gi wutu. Il faut que soro na ken famu. Aywa. Fi fana, consultation. An ga na daga centre de santé, i na tana ŋa na 20 bagana, wala 30. Pour d'abord, i na fay hari mankara ŋa na ɲan. Mais sere su lan tugana. Fi filande, an ga na xaji, an ga na xanu. Ambulance fa sikki na tandanga, ambulance ndanga na telle. Il faut kana 10000 ga bon, kat sel babi, Nouakchott 80 000. Sere su la ke magandi. Hamata kaman nan kara sur place. Sere nga na xanu, en tout cas, ku expérience ke be wori. An ga na xanu, an ga na xaji. Tout de suite, i na ŋuta, i na nden. I nta trini gode, i nta trini rankaytini, surtout. Donc, on a mis le même système en place. Fi sikande, yaxare be, Alla ga na wori jexen kinan. Tu deviens, c'est pas ta famille simplement. An fay foi de berni duna suda, na seren sara. Procréer la vie. Kenga, on kenga sere, on kenga lamban ma, on kenga landan kini ban ma, on kenga landa hakan ban. On prend en charge. A ɲa milliard ni nga ma wo, a ɲa fonta ma, godenta ma, on ha suta en charge. Gelle an ga na déclaration de ber kota me nanti, andi, wori kita, mangan jidi kota me. Fofo ga na ran ken no, har cancer ɲa ga na laga. O yan sikidan. Pour dire que tu appartiens à la société. Société ɲa fona nga, wa fona nga. Ken ni jikko re go. An fam. Fi naxtande, o debu ku, o ni recensé na miskine nga lolo. Sere be ga lanta yitten xobono. Rumu nga maxa, yaxare nga maxa, Alla nta yitten xobono. Mais comment o glawa ɲana en sorte que maintenant, sere su ga debu ku, jikke ngi be ni maxa, i gila yitten xobono, i ni yitten xobono. Jikke nga ti be maxa, nga lanta yitten xobono, on a recensé, on a carte kinanga, an ga na rek centre de santé, anta fofo tuga, na consultation ni ma yitte. On paye ça pour tout le monde. Fi karagande, o do golle me, ndo ambassade de France me kubito. O di infirmier ni, gidi infirmier nga lolo. O mulla, o gi formene en France. Infirmier ku beni go moxo debu ku. I golle nde bani infirmier sur de qualité. Mais les choses évoluent. Ite a kurumba na kota su. Mosi kurumba ɲamba kota su. Mais de quelle manière o infirmier ku beni go debu? I ga la wa i ga formene sine su, i ga ket fo famu i ga talantel kani, i go o jarna. O do hôpital ndi convention de français, hôpital ni sikki, a do centre de formation, pour que infirmier ngi la telle, i ga la former ndono. Donc pour que o ga tini accès aux soins, nan ke tel jare, an ga nta kana na gode bagandi. Et la qualité des soins, soro ku be na ngi ɲin du kane, i na kita njar no moxo siri. C'est les deux sur la santé. Donc, il faut que tout le monde comprenne ça. Sere be ga ma famu, on est prêt à expliquer, à se déplacer, équipe partout pour expliquer nanti. Aujourd'hui, on ne peut plus simplement, on regarde. On ta a fayini bana. Kan taxuno ga, on taxuno ga sere duku. On taxuno ga sere duku. On va y aller. On debernia, on va le faire. Ce n'est plus possible. Lanti gili France, wala lanti gili Nouakchott, na rege ndebe. Na rege ntaxallo mun kuɲi, wala mbayi maromu, wala ma maromu, wala mfa maromu, na rege wori ni kuɲi, ni kiten sere. Parfait, nti mengi, alinge. I fa saqa i lantar tel Doliprane robo. Ce n'est plus possible. Ça, c'est pas de la démocratie. O katanga ti démocratie, an na appliquer na ɲima fina. An ga kebe mul duda, an na mexena an kapala manda, islam am kenya ko. C'est ça, an na ɲa mumini. Mais o lan toxo taxunta, an ke jike ngin ke maxa. Parce que demba ne France ya. Fo i maxa, fo nti maxa. Kumpa kiyal. Ngana ti kumene mbaye xaja, har wujun tamri xayda, i waxa intel. Mais sere yogo debe ke, a ga na xaji. Haro wot nanta wotinte an kalle nga tenga. Wal wate yogo ya, a ga mi jara kalla. Gode, anti kita. Lidini yere pour ça, pour donner de l'espoir. Nanti, wacha, dobu ku, sere suntaxa, sere sugado, nanti jike wa maxa. An jike ken ko, lid. Lidin ko, osu. Nkiye, ankiye, kubeni su, partout, kubeni go fayi. Nanti lid, hayani. Soro njiken haya. Lid organise la société pour qu'on se prenne en main, pour qu'on se prenne en charge. O lan toxo taxunto gati i meri men. Gouvernement mi ke deber men. C'est la société civile. Ke ŋa ti dangi, a dangi. An fam. Yo, kato ga dangini Jawara, an ŋa tu, soro beni go fayino ti tina xa gollum fo gebe, ou be fedde ke a tonte ɲimin France ya. Bon, yere xa, est-ce que yere xa gollu xa ma xere soro beni ga la fi muli ga ron golle ke xa ga xa do soro gir taxun yere? Wallahi. Parce que o ku, ça aussi, fwani, o gir changer. Parce que o ku ni, o ku beni ga lidde beri, o ni association ni, o debon association. Mais o do famu nanti, debe bane association, alan debe jamanen den kane, alan debe den kane, alan région den kane. Maintenant, xoro nan kefiya. Bulli problème ni, da for problème ni yani. Jagili problème, jajibini problème ni yani. Et pourquoi o ganti kefini, o ganti ni xoro na fo de bertome? Ko fo kebe go laqe, o na ɲa quelque chose de concret. Fisiginte. Ganni association i simmene France ya, i na har kere bere. O debu. O ti non. On va partir du terrain. Debe su. O gana rey. On fois taxundini i ga tini COPIL, comité de pilotage. Ken comité de pilotage, président be o ga wutu, an debe ke ya. A golñan, i debe be o gana re dono. I munaxti wuta batte. O na ra kat debe. O do debe na golña dono. Sere su ga muni na adhérer, an tel kun comité de pilotage no waro. Sel babi o do fo taxun dono, Nouakchott o do fo taxun dere. Yere Idriss Camara nay. Sel babi, Hamidou Diaz Tabara nay. A do o coordinateur, i ga tana nga Ba Fodé, qui est le coordinateur, a go activité ni kusu gérer ne, yere, a do comité de pilotage ku ga golñan dome, a do état et d'autres services, i ga golñan dome. Donc, sere su ga na lefi, an kuɲa contacter ni, an na ketele, selanga mula adhérer, an na adhérer. Gorgol ke font xabano. Gorgol Diadjibine, comité de pilotage ngoma Moussa Gandega, c'est lui qui est le coordinateur au niveau du Gorgol et qui travaille avec les autres comités de pilotage. Voilà. Yo, wadi, ani kenya, bon, wa jamutu lidi gil xana deberi, bon, zime ma yeru xadi gol xore deberi, a gari batten toxo soronga, parce que xat xaga xanti xempene digamu bana, comme an digamu konge maxa, xadi formu yigo deberi, fo nga telxo, soxe xibare. Ken golle a ɲa kamoxo, xaro mene mambo ganoxo. Alors, katambu ci fonjopa, il faut ka na famu. Oti, Fini sikki, ku fini sikki ben giri ko, soxe, xaranŋe. A do jarande, ku wa ni lidde maxa. Fo tana nti ke finiya. Fo nti baki, fo nti ke finiya. Kato busi soxe ngolle ndeberi, nke ni soxana ɲa. Girimaxanko soxanu ɲani. Mais xa ngana da girimaxanko teni lenki an ko walno. Anti sere su walle, a su daga. Parce que o mu soxe, o lanti soxe ndeberi lenki, xoge ɲa deberini en 1960 moxo be. Donc, kato busi fini liti, o gati wacca o mulo na ke deberi. O rina o do soxanu na taxu. O geri soxanu, a fo wujune do fo soxanu. I geri à la maison di Gidimaxa. O di taxu. O sefe, bito fili. O do atelier ndeberi. Manne hamina haya. Hami be giya iri kono da. Fifana. Iti ku mula ina magasin kita. Soxode ngay. Mais soxode nxa sulanta reme magandini. C'est des semences de qualité. Ke magasin du lenki. Sere su ga mulla. A ga ɲa xaxudu soxode. A ɲa jardin soxode. An ga na daga magasin ke selbabi. Allahu soxode nkite, mais a jonko, o ga xobon jonko kebe. On vendre ke me jonko, a godi bani ke fine. Pour que ça soit le moins cher possible. Ah, jonko ne yan quoi. Jonko ne ne yan. Sere su ga da Allah wutu. Fonta ma an ga na daga, o nan toxon safa. An ga na daga soxo, an ga na kebe kita, an ga na daga an na saga. I place. Fo tana ke fine. An ga na kebe wutu, an ke me a sagne. Pourquoi? Pour que sere su maxa nanti fonti maxa jaxanu, xalanti jardin deberini. Fonti maxa lanti soxono. Mais il faut kasuna ke soxona. Fifilande be forum ke o ga deberi. Kenni, comment o ga la soxono, a ke fete o ga kammen dugu. Girimaxa yiri catastrophe ntono. Kammen taxe. Soro ɲigani men. O lanti xoro nta xota o na kammen dugu, kammen ŋa merci ne be, qu'est-ce qu'on fait? O financement ni kete wacca, o ga forage ndeberini. Forage naxti, o gi deberini. Pourquoi? Parce que o ni koyini soronŋa nanti, ji, o ga na bagandi ɲiye ŋure. Ji nga lolo, y a la vie. O la soxono. Ɲiye nga maxa, a na xomi. Xasu fila, a ga na makalle, a ga na duguta, a na fotando. La rotation de terre. Pour pouvoir le faire. O lan toxo taxunta nanti ɲiɲe ngana soxota, xasu sikki. Katanga danŋa, an ta xari forage ni, barrage ni naxati me jikke kita. Ma xari kunya jikke kita, ma xa kun siranto. Kun siranto ani, o faga étude ni lancer wacca pour na barrage kun deberi. Forage. Na forage ndeberi. Forage, yo, forage. Na forage ndeberi. Forage ŋure na nappe phréatique, na jimbagandi, na rapport ley, sere su ga te, an ga mulla, a xoro bine, an ga xilni katandu. O na xil katanga, ante, a na soxo, moxo be ga linganda, wala jardin, a na soxo, moxo be ga linganda, a fet xasu fili, xasu sikki, a ga na linganda, xasu 12. An famu? Kungana, o gana kungana deberi. Soxano ndo famu, o famu. O na financement ngebe muro, o na keti forage lo ne partout. Pour que soro nan keti soxono Gidimaxa, parce que ɲiɲo ɲani, isuru ɲani. Jingo maxa amlato. Donc, o la soxono, a fet xasu sikki, na wutu juin, nan daga tax septembre. Soxe fet kenga, soxe c'est 12 mois, sine muma ɲani. Xasu ku 12 wani. An duwa ta, an bakke an rone, an bakke an rone. An gana tigalle, a gana duguta pendant 12 mois. An na fotana. Ouais. Ça s'appelle la rotation. Da toxo jingo maxa sur des nappes phréatiques. C'est pourquoi o ga mulo na ɲa forage, mulo na ɲa gatu, mulo na forage niya. Donc, yetini ngi lancé ne, pour que ken gana ket famine. O do ken golle yan, mais depuis gello giri mois d'avril kat sasa. O mutuma. Équipe ni mutuma. Dieynaba Camara, a ya na présidente du pôle agricole, a do Yassa Diawara. I ya ngol ɲan kenga, i du financement ni kita, magasin ke wutu, lenki, sere su ga mulla, an gana daga Selbabi, c'est en face du silo, a wono. Allah tela na soxodun ko moxo be ga linganda, fo wa maxa fonta maxa, Allah soxodun kita. Magasin ke, a wuɲinti an kota su. A wuɲinti an le lundi et le mardi. Parce que équipe ni go maxa, gol tana ni ani maxa. Mais lundi ndo mardi, toute la journée, kiye muma a wuɲinti an. An gana le fa la xirini, i nan commande préparer la. An gana le fe, Allah déplacer ne, an gana daga, an nan commande mutu. An famu? Donc, fini kusula gemme, effectivement. Donc, o do golle me, ke ngana dangi, an gana soxo. An gana soxo, an gana soxo fon kita, an di tomate xobo, an di tonu ni tomate kita. Est-ce que hade be la kuɲiga? Ayi. Mais il faut qu'on a trouvé comment kun tomate ni, an gala weteli gaga. O do contrat ni signé ndenge me, na wutu, nan daga hôtel ni. Nan daga o yimu cantine scolaire, on va en parler, on a fait éducation. O yimu warni xobo. A do, o do hôtel ni, a do l'État et la consommation locale. Comment ça s'appelle la lutte coopérative. Coopérative ana a ga soxanu, a ga fankan soxanu da, pour que soxana an gana fo kita, an ga mula na gaga. Mais il faut kana keta gaga na. So, an gana tomate ndeberi, a gana daga modi, an yan men. An soxo xafu. An soxo xafu ta. Donc, on ti modi soro an soxo xafu. An yan tampe duro. An yan tampe duro. Donc, on ti modi soro an soxo xafu. Donc, on va faire cela. C'est en cours, o da golle ŋa me, o do contrat ni signande ŋa me, o do partenaire ni kita, o mulla d'ici quelque temps, o nan ken xa joppa agriculteur nan kati. Yo, wali amatu ke xa keni bete wa. Bete tana xa wono ŋa ken xa ke fin xa lidi gollu quoi, an ga ra ko fini sikani, fo ga toxo éducation xa. Ouais. Ken no xa xar mande ber Gidimaxa, ou bien surtout xa ga noxoni be. Alors, Gidimaxa, sere su di haqilun ga do me, an ŋa ti nanti xaraŋe a lampu. Gidimaxa bane fe Mauritanie, Mali, partout. Jamanu ku su an bana. An fam. Mais est-ce que toxo taxunu wa? O ga lumunu fayini, i ga te l'école, i do foganti an xana. Mais comment on peut faire? En fait, na l'école ni taga, lidin l'école taga lolo. Lidin l'école taga na, xa an l'école taga na, ken ke fin rapport, ken ke fin gouvernement ngollu ɲa. Ken gouvernement ngollu ɲa. C'est régalien, c'est l'État. Maintenant, o ku dans la société civile, o kat mande berno ga soro haqulu ŋuɲini kat l'école. C'est très simple. O gi motiver mo. Fini sikki ano gidi wutu. Pour xaranŋe kara. Pour xaranŋe kara. Fifana. Lemine lanti ɲana, kayitini ganti maxa. O kat lo nun demana mendu. I gi kayitini kita ke Mauritanie recensement be ga du. Yeru o l'école ni segi demo. I ga lemunu ga recensement mo. On va continuer encore. Fifilande. Ken koma o gla jallina xaranŋe. Sarano, a do lemunu. Nke ma wol fina lemine nga l'école mo le suxuba gana gira ga bonte na ga tinte l'école. Mais a gana tunanti intérêt me l'école, a bonte na suxuba ga gila ga tinte l'école. Sarano, anto culture, sarano nga tin lemine ndanga ga to fanken do lemine teg l'école, teg l'école, l'école banana nden kane. Donc comment o gla sarano jalene? O ti fi bane, o wutu. Ken ni lemunu be ni ga gana ɲa premier l'école. Lemunu fili. O ni wutu, o ni den France, i na rek voyage scolaire. Parce qu'ils sont les plus méritants. An faamu. Pour que lemuna kutu kuna tunanti xa gana durxoto. I gana fanke. I la tele France. I tele France men mana kama. A fait France toxo ke kundu, nan dak France. Non. C'est que duna, ça ne s'arrête pas en Mauritanie. Il y a ailleurs. I na daga, i daga France, ils vont voir soro ku ga goɲan moxo be. I na wori, manen France, la culture. I do soro na nanti duna tana wudu. I haqulu na ŋuɲi. I na kat fo famu. I na fo wori, i na jalle, i na toxamu keme mulo jamane nda. O xanda xara, o gana xoro, na keme de boro jamanu nda. An faamu. Ni haqulu ŋuɲi di. I na daga l'école. Lo, i gana daga l'école, yirigi. Yero lemunu sikka de bere, deni. Yirigi, o ɲamuno na lemunu tamdo tuma den. Xa lemunu segi yan kattene. Ku lemunu segi i daga l'école ɲa pendant 2 semaines. I ga l'école do Aubervilliers lemunu. Comme xo i ga l'école moxo be yere. I ga te l'école. Kendo noxu sum toxo i gimla visiter. La garde républicaine. O di wori Facebook kama. O di wori Facebook kama. Ouais. C'est important. Parce que sere nga ni remen confiant. A gana tandanga nke intintu. Nte hadan ndalle men tere France. Il faut que na ko nga kota so leme ke garebe. Ke ano gi diffuser Facebook. Pour que suna wori, soro kuna ta nanti li digana digabe. O gana sefe be ko. O bakata kilenga. On taxuno ga sefen xafu, sef xafu. An kon tabana ta filandi nat garantie yan. An ga ɲa garantie xa fini bono. Donc, on tumulo na gare ko sereda. O la golle joppana, golle nga xotono maxa. A ganti surono tout de suite. Mais xo goto fofo deberni, on deberni. Yirigi, par exemple, lemunu tamdo tumuwa. I su Nouakchott depuis le 1er juillet. I ga Nouakchott. I passeport ni, i musegi passeport ni bogo, o di visa ni déposé, o di visa ni kita. I musegi passeport ni bogu, o di visa ni déposé, o di passeport ni déposé, mi ga baka, i ga bogu hakati kebe, ken ni consul étranger a daga, ke consul be gere ami dungi visa ni kinni. Li ke ɲa fanke yere, ndo ambassade de France. Nanti danga, ça ne peut plus continuer. Nanti Afrique, lemu, i suntu muli ndak immigration. Nanti o ga golle kebe deberni, justement, c'est pour dire que il faut le transfert de compétences. Halan toxo taxuno fayinta hagatina, no, ke lemine mena muli ndak taxu France. Non. On mulo na fo famduna. On an toxo jamanu. Sere su ga du. An mulla nan toxo an jamana ɲa. An ga daga an sogo fe. Sere su sogo fe a ga ti tele. Mais xa ken ti sikko gan tel France. Hagan o visa rejeté, ken sikko ga ile taxuno ga ti ay do visa rejeté, mais xoron taxuno me fay. Non. France, il faut fait. Donc, il faut qu'on a ke ɲa famundi nanti, on te fait ni, liere pour que ndina meilleure coopération, ado service ni be ga yere, service consulaire ni, ado AFD, on a taxu, on a masla. O na koyi ya kebe ga du, i na famu, i na ke sexeno. Ke ɲan waga, o gana har keme visa tirindi, i na kinowa. O daga, o do lemunu daga. Daro diri, o di daga ambassade, o ti hadi enregistré, lemine sun toxono, i do soro be ni daga accompagnateur. I su fa, i su fa gere. O gana sefe be ko. O kuntu wutu, o ga tele soro lomu to, ko i den immigration. O ni wuta, o na dagini haqulu ŋuɲi. Donc, o ri ken golle. Yo, ken o katanga dangin, parce que i gono terenga, i tina lomunu ku be ni xagiri wutu, xani wutu kam men condition kam. Alors, ado xadi, est-ce que debe so a lemine ni, il faut que, parce que nan fa misiri. D'accord. O mete déploiement fana ke, nan soro ngana adhérer. O gana ri debe su. O gati système ke woro ndono. O na santé lay, o na éducation lay, o na agriculture lay. O na fini ku saro ne tabane. Debe be o gana soron kita, o ga adhérer, i ga adhérer. O gana ri, o ni fini ku sik soro ne ya. Fofo ga do soxen kille, o na ri. Fofo su ga do développement, éducation kille, o na ri. Fofo su ga do santé kille, o na ri. Éducation ke noku. O ni lomunu kutu mendu. O nti première année ŋutu, o nti deuxième année ŋutu, o nti troisième année ŋutu. Pourquoi? Pour que kunga i na tu nanti, o ni quatrième année ɲa wuta do cinquième année. Ça veut dire que il faut que hanan xaraya, hanan fore, quatrième année do cinquième année. Mais en même temps, i rogo ɲan. Parce que voyage scolaire, i be ni gado suivre Facebook. Lomunu ntu tumana har kota ba. I rogo, lomunu goro bucen buru. Donc, il faut que a na ɲa lemine be an xote ngen fonni. I gana safanda, an ga la famu. An gana daga haqulu ndo fogla wori. Donc, lomna mbucu, na wutu première année ka troisième année, o ntu ku ŋutu. O ni quatrième année ɲa wutu, ado cinquième année. Sixième année o ntu wutu parce que sixième année tel collège. A ga xaranŋe, an ga mulo lemine na ɲa fo, a na xaranŋen famu, a na xaranŋen tu. C'est le fondamental. En fait, collège, c'est trop tard, ado lycée. I daga, wati ki goro keta, i sa ga dictée ni ya keta, i ga deber. Mais, na lemine haqulu ŋuɲi, an ŋuɲi l'école primaire ɲa. Première année, quatre, sixième année. O do quatrième do cinquième ŋutu. Quatrième ke do cinquième, o ni examen ɲa deberni les 10 premiers de chaque année. Ku be ni gana ri kane, i mutanni, classe, o na examen deberni naxa, pa ni gana be fofo na wutu. Donc, i mu filli l'école su. Debe be xa ga noqu be. O ga noqu be. Xan kuɲa soro ŋutu. O ni kuɲa soro ŋutu. O ga noqu be, o ni kuɲa soro ŋutu. Donc, c'est sur la base de ces critères-là. O lantini, an na ri kundu, an na lemine wutu kundu, wala, non. I ni examen ɲa deberni. Examen ke, o do DRAS, le DREN, directeur régional de l'éducation, Seri Babi, ado directeur d'école ni, ado parents d'élèves ni, i su an ta woni su an examen ke deberni. Awren, mare ma xonte go. Non. Mare ma xonte yi, fo tanan turo na noxo. Ça, c'est lidigol ɲa moxo ɲani. O sere ɲa jarna, o sikki do lomunu ɲa. Ken ŋa ɲa lemine su. Fo an fa maxa, fo ntan fa maxa, fulle ɲana, soninke ɲana, siraxe ɲana ŋa, partout an giri. O nti sere su fayini an giri rexe. O nti sere su fayini tan jam, o nti sere su fayini tan toxo. Ken ŋa ɲa lidi golle su. Ken tono. Sere su maxa har tampiti koron ko sineya. Antu walla. Parce que ça n'a pas de sens. Gella Afrique nan sigi kuwani. Nke yani meilleur. Nke yan fosike. Nke ya do ken xawa. Nke ni ke ya. Ke mo den kan. No, fu be ga man den kan a wara. Antu fona fan. O su an bana. O su an ɲeka. Sere nti fisi funi. Sere nti sere du fona ga. O su an bana. Sere an dunge an bara, c'est comme ça. C'est la nature, c'est la vie. Allah andi ken deberi. Allah sere lon kane ta gollu. Allah sere façon soro ta, aywa, awi. Foy go ta. Ti foy go. Mais xa sere ɲi men teren du sigindi an ga ti nke ya do ken xawa, wala nke yan fuskat men, wala nke yan xawa. Nke bana nga ke, ke yan xawa, nke bana dango. Non, ken ti ke fino ko ɲan killu. Sere su ga ya. An ga na rek fo gana tu wutna na la to bakoya. Sere su da se fe ngana wutna na la to bakoya. Non. O ku lenki, o ga fanken tebe, kenni, o sunan banu. Sere su ga da nan ka duda. Sere su ga do, an nan ka fona fandu. Sere su ga do, an ɲuki nan ka sahana. Ke ɲa fini kusukani. Ke ɲa fini kusukani. Pour éducation ke kile, fi sikande be o ga dutu. Ken cantine. Cantine scolaire. Lomunu ga yige l'école. An ga na lomunu haqulu ŋuɲi, an ga ta hada l'école haqara. Soyez attentifs au voyage scolaire kinaya. Hana ɲa les meilleurs. Fonti noxoni. Wala i simen do mane récréation, i wurunto nanda kani. Foni ta hari len kat l'école. Wala nkere me, la foxo nada. Mais ke ga tawon ke no xare me, alan foxo nada. C'est une mesure injuste. Mais comment on peut faire? Demba, ça c'est très important parce que pour moi, lid sikke do sasanaxa. O soro njara, tant bien, o continuer na, o na su jarna, Allah gana duni. Inchallah. O sigido agriculture. Fini ŋorni ɲa, ma su ga ri wori. Cantine scolaire, pour moi, c'est le projet de cette année. Parce que nous, en France, n ke ro mun tel l'école. I ga tel moxo be i ri n kundu ɲa. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que dullen ti ya. Inti mendo. Inti mendo yigande. Ouais. Ils sont attentifs. I ga na ri fifano be ga konda wor ke xara len ko ke xara ko mbeni. Ndebar no fa ndeber. An fam. An ga na simme do ken, an ta mais comment? O jamanu, de quelle manière o gula lumunu demana? D'abord, ni motivé. Fifilande, na fernya, dulle maxiraga. I na tu, n ga na ri l'école ŋi yigen. Inta har mulim bogi mi ndak sanga. Ku be ne ga ga sella, i ga ma kori xana lo l'école, i na ndaga yige. A fait, o ga tini cantine scolaire xorna, sachet nu ŋutu na, jillo no na kini soro i na mini wala fe. Non. On soro ɲa wuti ga soren. À partir de 11h30. Nan daga taxu ma kati midi 30 wala 13h. I ga baka, i ga yigen. On a espace ndeberi. On achète tout ce qu'il faut. I ga l'école ke noxo. I soro nga sikki de, o ga soro ŋutu i ga sikki de, i ga yigene par classe de façon traditionnelle. O ga kebe yigana, maro ndo tiye, mafe, autre chose, on kenya de beri. I na yige, i gomu na fugu, i na yile quatre classes, i deviennent attentifs. I na terinke, i na keti fo famu. Dulle ŋa na ɲa, ŋa na ɲa keme hakilantiya. I sefena nda ŋa nta fo famu. Donc, o ga de France ni, i ga xalisi dono cantine scolaire moxo be, i nta rono fotana kundu. Sere su France, budget d'éducation kentu. Sara no kubene, o kubene go lomu de l'école. O ga kebe tugana cantine scolaire ant ni men. Mais cantine ko o ga de ber moxo be, lid, en fait, fo, o ga fitini xorona fotu kundu, o hakile na kamma, sine len ko ga simina kamma, o ma deberi. O ri conclusion, nanti lemine su ga til cantine scolaire, a sarana, a nan ka tampille ya bagandini, xaso su, kota su, pour son enfant. On a constaté, o du wori debout. Soron har keme kini lomunu kota su, i ga til l'école. An ga na fay, saranan su, tampille kota su, tampille ugiya. Une école de 800 enfants, 800 ou 900 enfants. Tampille, ça fait 18 000 ugiya. Kun koron sere gani. Ila, ila, kulla fo sebe. Donc, manne ni, awure ni manne, kofo. O ga na kefi, sere su folla manne ni men. Xa an ken na keme kina lemme, kena komo fikine, kena tankerege kine, i na daga barabastin ko ni fen ko ni wurton bakki tele. Ant fofo na fani, il faut i mo ko beɲe yo mo ko senge ni megay. Ant fo soro ni. Mais o na kefi, sere su ga du tampille par jour. An ga na le fatugon mo mana tukundu. Selanga tugon sinenya, selanga tugon xasonya, selanga tugon kotanya, selanga libre. Mais nous, on organise. O na soro ŋuti ga soren, o na soro ŋuti ga sikki do service. O do directeur na deberi, o do l'école na deberi. An fam, pour que soro nanke, lemunu nanke tel kani. I ka tel kani kudu bana, o max solution tana su muru. O ga na ket ku fini sigindi. Allah gen bane ya. Hawlu mun ngali haqlu nga wuɲi. Mais ke, awre ni o sunan kefiya, o nan kete fini. O gam kefiya ku sunan ya. Wala o gille xa gollunga, bo fo be ga tel go jama falle, xa ga biren France ya. O wala xa pagine ku ga ma xa gari tournoi go deberi, xa gati tournoi girma xa, ou be lidi tournoi quoi. Ouais. Bon, ken xa numen ni digal laman kon ken kato gari ni fotana. Ben, c'est important parce que an ga na ti soro ndanga xoron kefi. Mais had metu. Had metu. On metu men. Ken on crée des espaces de rencontre, des plateformes d'échange. Comme plateforme humaine. Aujourd'hui, il y a deux choses. Soit la culture, soit le sport. Lantel sigi kasu ngati lomnu ndanga hari ro lidi. Hari o na girma den kane, hari o na Mauritanie den kane, hari o na Afrique den kane. Mais ni kit men. Ngana hari dang xoro na sport de berdome. Le tournoi. Tournoi de football. Ça fait aussi si kande yani yirgo ga de berne. Tournoi de football. Ken tournoi an sigi do gen di créer. Parce que deber sin fana o ti girma xarum. De quelle manière o gula ikito suga kefi. O to xoro na fa o na tournoi de ber. O ge tournoi ke de beri soro li machallah a gebe. Sin fana debu tam do tum. Sin filla. Debu tam do tumu, sin sika, tampile ado, tampile debe, tampile do debane, irigi. Pour que samedi do dimanche, na wuti gel le 1er juillet, nan daga taxu ma le 26 août. Samedi su, na wuti gel 10 heures, ma 19 heures. Dimanche, gel 10 heures, ma 19 heures. Équipe ni, i ga jouer ndome, Mauritanie romu, Mali romu, i na metu, o na keti sanga ndome, et en même temps, o na ila koyini o ga projet ni be kamma. Tournoi ke ta ke ɲa kamma. Pour que soro nan ket metu. Nke ɲi serge be tu, ti ɲaxe. Xendi nan gol ɲa dome, gelo ga tournoi ke de beran. I ro lidi, i gol ɲani. Ke ɲa no gadi ke lidi ke tournoi o gadi créer pour que soro na metu. Ado xadi ete ɲani, Fotana soro maxa, il y a des gens qui sont i ga vacances, foni congé, i na ke tirini, a hadama men gebe ɲa, i ga ri terrain ke. Hawa wala imaginer. Wala imaginer. An xo fête xore. Pour que an ga na tananga, an ga ni ngor xumbene, an na nanti wali, girman ke ɲa, Mauritanie ke ɲa ni ŋa, o la fanken dome, o la o jamane ni kani. Au-delà du sport, mais le sport aussi, a fotana ron hadama men haqile, ken kappe ɲa. Kappe, oui. Na ballon passe an kapala. A wara ni jama nganta wono i lanti jouer no. Jama nganta wono i lanti jouer no. C'est exactement ça. Wala o nda girino ŋa ŋotu, ken falle, xa gari tournoi ke, ndime maxa ma tournoi ke ɲime falle ndi, xari kota xoro de ber fo be ga telxo, journée culturelle xore de ber. Ken xa an man kon. Be, an ga na suron kofime, an ga ti xoro o ngol ɲa. Xoro na tournoi ne beri. Lomunu suri i ɲimi, mashallah. Da foran tournoi ke wuciri. Deb kutu lomunu. Bon, c'est pas qu'il ne mérite pas, mais c'est important à un moment donné, o sugla taxu, o ga soyini, o ga sangana. Tournoi ke an ga na jouer, an na jouer équipe an na rek. Autre journée, sine su, on va faire une journée. Non seulement joueur ni sunari, lomunu sunari, mais en même temps, soro sugaro i lead. Sere sugan lead adhérent ɲa. Ado sere sugan lead partenaire ɲa. I na ri, o na programme ko ya. Lead gol ɲan man kamma. Lead mane debere gel sine sike kat sasa. O na haqil fraxi. O na soy, o na sanga. O artiste ni yirgi. Artiste ni tengen tammu. Dem tanjani manke. Iti i warni inti fo bane trendin lead. Godo bane trendin lead. I warni i garo moxo ɲan ken. Lead ga tel kani moxo be. I mula lead nanda kani. I mula lead na fokita. Donc na ke journée de ber suro nari i na 10 concert. Concert ni tengen tammu. Artiste ni, c'est bani ngode bani wutu. Wak lead ma. Na dem tanja ɲan ken s'organiser ado artiste ni. Donc, pour, pendant toute une journée, na wutu programme ni, nan daga trophée ni. Ku be ni gana gagner, équipe ni ku siki be gana gagner, o ni trophée ni kinni a kota. Coupe o na kinniya, o na médaille ni kinniya. Mais fotana wono o ga deberni, o do soro be ni ga golɲan dome. O ga tini des trophées de fierté et de reconnaissance. Nanti ku be ni ga lead dema sine no. I ga lead den kani. O na re, o na trophée kinniya, nanti on les reconnaît et qu'on est fier d'être partenaire avec eux. Donc, o kende au moins pour 20 personnes, y compris irigi lomun ku ga tele France. O di directeur ni yogo do batte. O ga tini le directeur régional de l'éducation nationale, le directeur régional de la santé, di Gorgol et di Guidimakha, et le directeur de l'école de santé. Pour k'i na lo dinan ke taxunu, dinan ke me famu, i no partenaire ngori, i nan te ke journée, i na tu kebe ga do. Golle kebe ga do. Parce que soro a lan toxo golli nan ta haka téléphone. Il faut que a na li kota hanan taxu, a na mi wori. O lan toxo tini, o adhérent ndanga, ku be ni hagaro lidi, o do ku golli nan do memen. Non, il faut qu'on a koy ya, nanti o do ku be ni ga golli nan do, i fay. O trophée ne ber na kini kusu, parce que sine no muma, c'est haya kan kenga, mais o di yan golli nan do. O di yan téléphone wurondo ke. Donc, ken ya no gadi France. I do munu kusiri, résidence ngo ma Aubervilliers. On avait des résidences, des appartements, Aubervilliers gadi kino. Aubervilliers an salle ke ga kino. Donc, hadamaren di, machallah, on a travaillé ensemble pendant toute la journée culturelle et même avant la journée culturelle. Wala an wutu, tonga ni o ri o safe liddi. An wutu o xar ko xati liddi xa manan kumu xa kitino be ken soro ku be ni ga ron drono i ga cotisation ke be buni. Est-ce que ken balla xa xalisi ma kiteno xtana ni xa ma? Bon, an ga ti, fi fana, o ti, il faut changer le modèle économique. C'est-à-dire que je dois compter sur moi et sur toi et sur les autres. O lan toxo tin taxuru na, on taxu wata, o na fay, mo ga na xalisi kita. A lan ti na projet ne beri, na war ni na xalisi kita. Mais c'est facile. Nga na xalisi kita, nde 1 million kita, nte projet ne beri. Allah de beri, tout le monde peut le faire. Lakin c'est ça. Mais on part de zéro. Goden to maxa, mais xoro, o lan ti gode ga to maxa, xoro maxa fo de beri. Mais il faut penser, il faut écrire. Et après, il faut s'organiser pour qu'on enquête goden keti moxo be. Katan butiri kati nga nanti wali ngumuli na adhéré lidi. Mais il faut que na fama kebe gali, a na tan 5 euros crédit, na 4 heures 5 euros crédit. O ti, o yimu d'abord. Hari ganti fo baka soro ngili, inti 5 euros ban bagani, ite la ma 500 euros xaso. I ga ken buni. I ga bagani. Ça fait lenki, sino fili lenki. 500 euros xaso su i ga bagandi. Soro goni 10 euros, soro 20 euros, soro go 5 euros, minimum 5 euros ken. Donc, kunga, i da o la go ɲante. Mais ken ga na dangi, ko partenaire mo ma gebe. On a des partenaires, on a Tadamoun ici, à Nouakchott. O di a fa golɲando, mais pour agriculture ki gula o dema mo me gidi maxa, o ga forage ni ko leben, o ga fitana ndeberen. I do dema financement, o ga magasin de semences, o ga financement o kebe. Le CSA, i Marchandise kinowa, o gula o cantine scolaire ni jopande. An fam. Il y a l'État, il y a le PAM, on a d'autres, des entreprises françaises, ATP BTP, NX Vision, la mairie d'Aubervilliers, Bobigny, Clichy. Tout ça, o fankana wurondo ke, mais xa kat kumbutiri katowa. On koyini ya nanti d'abord kato butiri ha kuntirinde fofo. Xayim lawlu. O yimman fina. An fam. Wala kunduwani. Wali an ŋa tu waxati ke an taxa baka, bon, an na maramu ku mene digal ngarna makati maramu son ku waxati ɲimelew. Ba, Demba nga kebe kon soronda, c'est que toujours, on me ya koron kosini, on me ya gugan. Tapinya grindini, ma xobe wa wore, ma xobe nta wore. Il faut qu'on a kunya wara. On an kefi. L'enjeu est important. Na sere njara, na sigi do lemine, na soxe nden kane, sofu fe, kundu, o gi kono. O nan kefiya, soro nalli. Sere su maxati, kemene anti ndebe, me nti telle. Me an gemere antoro nan debe. Ado xadi an ga na ri, an meritana lo an debe mbana. Alli a tinna hadame me jara, wala na sigi do lemine. Organisation ni gilli, i ga tini, ewa, Croix Rouge ni, wala ACF ni. I ga ri ni golɲa yere. Est-ce que i ga ri ni yere, i ti i soro ɲa ni yere? O yi mulan taxa ɲano ke misigiya. Maro mun na famu, ku be ni go terinkani na famu nanti fukina liya. A lemme nga jaman falla naxiri. A ɲimme ga yere moyen ga ma ngala participer na participer. Ujina ko mo segi menta ma keme na ma, mais a kiniya. I nan kata, o nan kata finne. Kene xondu go na question lemeno ndi. Pourquoi xagmi do debu ku girmaxani, futani, xagare kat debu ku xana feke moxo? O da me. On a fait des missions au Guidimaxa. Équipe ni ŋo maxere, Idrissa Kamara ni, ewa, Hamidou Diaye Sabar ni, Dobu ku me ko, copine ni ŋoy, i ga tele do Dobu, i ga woto ŋutu, o daga do Dobu kergi il y a pas très longtemps. Na expliquer danga, nanti ke golle wutu. Soro adere, foni da jopande me, na da xabuni, areni, na gollen koy. Donc, o jopa, mais o tella partout. On koy na suwa, sere su gadi mugu, a na maxati trinke nan trinke, har wara na i fay fina i ga kebe bere. Mais an ngem participer, comment o la tel kane? Ñoxote. A na ti trinke na wara. Donc, o su ga na ti xoro na wara fina, o na wara i ga tel kane mo, mi tel kane men. Non. Golle an ngir wara sere ngen. Maxa fay nanti wali a na yimme. A na ti gollu ku be ni ga kam, est-ce que sunya? Sere gollu ku surungeni. Faut pas hésiter. Xari ono jamane ni kane, xaro no romu njara, xaro no yaxu njara, xaro no romu xarangundi, xaro no sigi do yimmu, on kane. Il faut arrêter d'attendre. On a attendu depuis longtemps, depuis l'indépendance, on est là, on attend. Avant même, on attend. On attend quoi? Xoron fanke. Xoron fanke, o makono, c'est, o ga golle be kama, golle sere, golle préfet. Nkenti la kalon golle préfet. Wujunu fil hadam le menterni, golle, sino fil no. Kengen golle bure. Donc, pour que no jamanu nen kane, pour que no debu nen kane, o yimma sikke, sere su ga do. Allah gol ɲan ke fino. A ɲangi lidi no gongo. Keso le me mandu na kati waxati ga ɲame na keloni. Ita xadi fatambi nan nka wa, xayda a soni nka gona xadi. Lid. Non. Lid no lenki. Fatambi ne banante. Ndi ko sunu da nanti lid. Soninke fofe. Soninke fofe ti lid. Fulle fofe ti lid. Siraxe fofe ti lid. Français fofe ti lid. Lid, hadamremme ɲa fon. Kinga ɲa hadamremme su. O gadi lidero bulli sin fana. Kemi ki sorfono beni ga bénéficier lid. Siran kullundo, siran binundo, fullu, partout. Toute la composante de la société. Nti ke yando o toxo falle. An ga na fofo de beri, i na ta nanga, ay an kunda men an kundwa. I na ko, nanti lidi soninke ɲa. Mais o kuwoto ga golle be kama. I na ko, nanti lidi siraxu ɲa foni. O kuwoto, lo mun ku bene ga da français. A su siraxu ɲa, a su fulle, soninke ɲa. Fullu, siraxu ke fini. Siraxu ke fini. Ke sini tana baga ran, i na fay kebe ga ɲa. Donc, i la fofo kono, nanti lidin kundu amene. Soninko ɲa fono, kun sofo ata pour na golle na nakasi. O ku, nken sere su fay nanti an bogu keya, n sere su fay nanti fotan kulena, n sere su fay nanti fotan binena. Lid gol ɲana suwada, hadambe mengen sere su. Besoin nga, ndos, on a le même sang. Faut arrêter. O kuna grire, on a daga français ni ngol. Tubaab ni. O na daga gol ni da, o di masana, o di menjanga, o rondo ki. O gona ro yim jamanu, na tin ke do kati te banu, parce que ken personne. C'est quoi ce comportement? Ke ano den kan. Kento den kan. Donc, i na ko, ku beni ga kono, i do Allah nti dome. In garen se fenya kono. Mais i do Allah nti dome. Parce que kunti sere su fay nanta nikiya. an bogu ke xabila, wala ni ke sere ya. Sere su nta ke muku lidi. Sere su ga muku lidi kota be, a kota o na bogon bak lidi ya. Ken ŋa ɲa sere su. Haranga million ɲa kino, o tana la to bakawe. Lidi, c'est pour tout le monde. Soninke fofe, siraxe fofe, fulle fofe, hadamru muɲa fon lidi. Awre sere su do da sa ko bare gana xane bogona. An telle ya. Ken ŋa ɲa sere su. Haranga million ɲa kino, an do rasita mangana an telle ya. Parce que an ta fo nafan, an do fo nafan sire abada. Nanti ken kiya, ewa, soninko ɲa xaw ke bermen, wala fullu ɲa xaw ke bermen, wala siraxo ɲa do ken xaw, wala xabila fulane, ken man nafa sire. Kondu wori a ga jamane den kane, kondu wori a ga soro den kane. Sere su a ga kato Demba. A kota na nga telle. Hare gona soupçonné, a kota na nga telle. O haminta fofu. Ku bene ga kono, i kono ke, soron kono. Nta ngana fofo sigindi, i lenki. Soro ɲa gelli ga tini, a yin kundu amen. Mais ken to ku fatante kane. Plus i kono, plus on avance. Donc, ina ko, mais lidi a su wa foni. Sere su ga ma ɲa dunya du xalle, c'est ton problème. A ɲani. Mais o ku ku nga ma kori. Sere su ga, a na ɲa du xalle, an ga na ro ga golle moxo be xa. Na ta nanga Demba xaso su wujunu do kamo segi. An na d'accord ndungi. O fay ku gollu ku bene godi ko o di suscitaire. Xumbene falla, an ga na woro, o gam bakatu kun gollu. An ta xalisi sigindi. Haqqe ngi mani, haqqe an xalisi sigindi. Amma har an ta ro tirindini. An tella na sigindi. Ntina ku ger kebe ko inti deberini ke xalisi ngi sigindi. An na xalisi sigindi. C'est aussi simple que ça. Sella an ga na woro xumbene lidi, racisme a ngay. Wala i ga sikki do Soninkara bana. Wala i ga sikki do ewa, an na ti me, im bokti digan xanu, nkentey. Donc, o golɲa moxo, o la ɲano ga gare do nano. Ku bene ga fali ga sofon kono, i ga to du. I tampil xa fuɲa. Minitini filita, diga legero lidda na lid résumé. Minitini filita. Lid ni ko foɲa. Le rassemblement. O la ɲano ga golɲana, o ga telkani, o ga développement dini, o ga meya famu. O ga mi kefiya. Lid wure ni kofo. Kofo pour na jikken kini soro. Kofo pour na o nanda kani. Lid wure ni ken fotan suntey. Et c'est le tout le monde. Tous les enfants. Il y a des Algériens qui payent pour lid. Il y a des Portugais qui payent pour lid. Il y a des Français qui payent. Ils sont pas mauritaniens. Fatan Kulu fe, Fatan Binu fe. Tout le monde. Toutes les composantes de la société. Donc, lid wure ni, o nan kefi, o na duden kani. Point. Eywa, nori. Maromo Soninko, waxatini ke ya kino do sere be geni do me, kenne Wali Jawara, président de lid, fo be ga telxo, o sunan kefi, o gila o jikke loni mena, o do gila tel kani moxo be. Yo, o ri tiga, o ri mama, ano maxa jamane ke ya len kotanga. Yo, a ri xibaru su ko, kofo anta raqe ŋuɲiteni, Soninkan lomu, be Mauritanie lomu, fo su ga telxo, hari mero maxuta, sere su gila o kenga, an xanan kite ŋutu, an na li kefe we golle ke, kuro su gila o tele kani moxo be. Yo, sere be godanga réalisation kenne Khalidou Zahabi, xanne Babacar Gaye, wona koytana lagana muktana be taxo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.